no wise cast out. So, diri sa kalibutan, bisan unsa nato kadautan, napay paglaom. Amen? Napatay chance nga ma-save if you only come to God. Just come to God. Kay Jesus, God, He is a loving God. Jesus came to seek and to save that which was lost. Luke 19:10. He came. And the reason why He came, to save sinners. So, muna ang atong Ginoo. So, dinhi, number 4, God can never cast you out. Ang Dios, dili na salikway. Ugasi lang, balik Dex. Ugasi lang siguro. Diba siyang nipple ba? God can never cast you out. Di na gyud tayo salikway sa Dios. Di na gyud. Once muduol ta sa ha, pag makasala ta na ilatos, na isilot ang sala. Pero dili na tayo salikway sa atong Ginoo. Verse number 39. Diya sa atong gibasa, John 6:39. Ready? Basa. And this is the Father's will which hath sent me, that of all which He hath given me, I should lose nothing, but should raise it up again at the last. Notice the phrase? Klaro kayo? Ingon pa sa pulong siyo, that of all which He hath given me, I should lose what? I should lose nothing. Ingon ni Jesus, ang gihatag sa amahan kanako, wala gyoy wala. Mismo si Peter. Peter denied the Lord Jesus Christ many times. Many times. Ingon ang babae, hala, kauban man mo ni Jesus? Sa ingon ni Peter, dili, wa ko kailan niya. Iyang gidinay si Jesus. Pero nakita nato nga bisan gidinay ni Peter si Jesus wala gyud siya mubiya ni Peter. Amen? Naagyud kanunay si Jesus. Gauban gyud siya kang Pedro. God can never cast you out. Di na gyud kaniya isalikway. Human ka nahimong anak, di na gyud ka isalikway sa Dios nga amahan. O kini nga principle is a Bible principle. O dili na gyud ni nato ma-change pa ang principle sa pulong sa Ginoo. So klaro sa verse number 39, that of all which He hath given me, I should lose nothing. Wa gyoy mawala. Si Pedro, wala na unta to. Nahisalaag. Pero nagpabilin gihapon siya. Kung kay sa John chapter 10 verse 28. Sige, let's read John 10:28. Ang assurance nato is from the Bible. Amen? Dili ni ako ang kaugalingon nga opinion. But this is a Bible principle. Sige, let's read. Dunganan nato. And I give, ready, read. And I give unto them what? Unsa daw? Eternal life. Pasa pala yun. And they shall never perish. Neither shall any man pluck them out of mine. Can you imagine? They shall never perish. Jesus said, di nagyud sila malaglag. Neither shall any man pluck. Neither shall any man pluck them out of my hand. Wala na yung makakuha nila gikan sa kaginsang kamot. Kamot ni Jesus. Jesus is keeping us in His hand. Amen? And Jesus said, neither shall, once Jesus get a hold of you, Jesus said, neither shall any man pluck them out. Even Satan could not pluck you out of God's hand. Wow, that's amazing. Ang gahom sa Dios nga nagunit nato. Once magunitan ta sa Ginoo, dili na gid ta mabawi sa yawa. Amen? Mo na siya ang eternal security of salvation.
Once you are saved forever. Once you build a relationship with the Lord Jesus Christ, once you become His son, John 1:12, then you are His son forever. Mao na siya ang kinahanglan gyud nga masabtan sa Kristohanon nga human ta na luwas, we are always saved. Number 5. Naraman na sa screen ang mga verses, oh. Abtik man na kayo niya ito ang kuhan din, eh. Sige, John, 5. Sa eternal security, John 10, katotong gibasa, 28 ug 29, 2 ka bersikulo. 29 na lang, kung basa ng 29. Ready? My Father, dungan. My Father which gave them me is greater than all, and no man is able to pluck them out of my... Okay, sabto na to, kaya doon ay mga personal pronoun din, eh. My Father, who is Jesus' Father? That's God the Father. Jesus said, my Father, God the Father, which gave them. Kinsa nang them? Personal pronoun. My Father which gave them. Kinsa nang them? Kinsa na nga mga tao? Tao nga luwas. Walay labot ang dili luwas ani. If you are saved, then that's you. My Father which gave them, those who are saved, that's them, is greater than all. God the Father is greater than... Kinsa man ang all nga gisgutan nini? God the Father is greater than Satan. God the Father is greater than Putin. God the Father is greater than... Kisa ba man? Kisa tong richest man? Si Trump. Di-sniper bitaw si Trump. Isi dunggan ay. Dunggan. Pero, Jesus, God the Father is greater than all. Amen? Greater than anybody. And because He is greater than everybody, no man is able to pluck them. Those who are saved. If you are saved, then nobody can pluck you out of God the Father's hand. Amen? Igunitan na ta sa Dios. Wala na makabawi nato gikan sa kamot sa atong Ginoo. And that is eternal security. Amen? You are secured eternally. So number 4, the Holy Trinity secures your salvation. Who is the Holy Trinity? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. That's the Holy Trinity. It is the Holy Trinity that secures my salvation. If you are saved, it is the Holy Trinity that secures your salvation. What do you mean by saved? Saved means, I know for sure when I die, I'm going to heaven. That's being saved. If you are not sure, then you're not saved. If you are not saved, the Bible says, today is the day of salvation. Amen? Amen? You can be saved today. Just accept that you are a sinner. Lord, I'm a sinner. Lord, I deserve hell. That's what we are. We deserve hell. Amen? The Bible says, repentance toward God. Mga itagpasaylo, hinulsol, magsisi. Tubangan sa Ginoo. Toward God, not sa tao, but toward God. Repentance toward God and faith toward our Lord Jesus Christ. And once you are saved, it is God the Father, God the Son, and the Holy Spirit secures our salvation. O wala na'y makausab ana, wala na'y makailog nato gikan sa kamot sa atong Ginoo. Amen? Pagkanindot gyud sa salvation. Ephesians 1:13. Ephesians 1:13. Nasa screen?
Dunganan nato sa pagbasa, Ephesians chapter 1, Galatians, Ephesians 1:13. All together now. Ready? Read. In whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believe, ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Kinsa ang nag-seal sa ato? Holy Spirit of promise. Now, ato ning tagdaron, isa-isahon nato ni kay sometimes we just read and then after reading, we don't understand what we just read. Atong sabdon. In whom? Who is whom? In whom? Diha kaniya. Kinsa na siya? That's Jesus Christ. In whom ye also trusted. In Jesus Christ ye also trusted. Kinsa atong gisaligan? Jesus Christ. Kano sa ta nagsalig kang Jesus Christ? After that ye heard the word of truth. Kano sa ta nagsalig kang Jesus Christ? After we heard the word of truth. Dili gyud ka mosalig kang Jesus kung wa nimo siya nadunggan. Amen? Mosalig dai ka nang wa nimo nadunggan. Nay manghatag og isa ka milyon. Oy, asa dapit? Si Suan nanghatag gapong 3,000. Dapit na dito sa ipunan adto ta. Kay nadunggan man nimo, di apil ka nadunggan yawa ka sa listahan. Igor ka kadungog, di ka kadawat. So dinhi, in Jesus Christ, ye also trusted. When? After that ye heard the word of truth. What is the word of truth? What is the word of truth? The Bible. This is the word of truth. Amen? May salig ka kang Jesus, human nato nadunggan sa iyahang pulong. Amen? After that ye heard the word of truth, unsa atong nadunggan sa word of truth? The gospel of your salvation. Unsa atong nakuha sa pulong sa Dios? The gospel of your salvation. Ang maayong balita sa kaluwasan. Asa na to nakuha ang maayong balita sa kaluwasan? Dinhi na to nadunggan. Amen? Kung walay Biblia, you will never heard of the gospel of your salvation. You know where I heard? I heard it from here, from the Bible, by someone who is concerned enough to tell me that I am going to hell. Pagkadungog yun ako, hala, maimperno dahi ko. I need Jesus. Amen? The gospel of your salvation. In whom? Who is whom? Jesus Christ. In Jesus Christ, also after ye believe. Kanong sana nahitabo? After ye believe. Kung di ka mo to, it will never happen. You have to believe. Kung sa imong tuhan, that Jesus died, was buried, and that He rose again. That's the gospel. Death, burial, and resurrection. Dili importante kung unsa ka ka-religious. You can come to church every Sunday. You can give your offering. If you do not believe on the death, burial, and resurrection, you will never be saved. Kinahanglan yung kamuto that Jesus died on the cross. He was buried, and that He rose again the third day. Amen? When you believe that, death, burial, and resurrection, yung sa pulong sa Ginoo, then you are saved. And then after you are saved, unsa na hitabo? After that you believe, na saved na ka, kaya ni-believe man ka sa death, burial, and resurrection, you get saved. What happened? Ye were sealed. Who seals us? The Holy Spirit of promise. Gisilyuhan, tatakan. Amen? Naisilyo. Familiar ba ta sa seal?
Birth certificate, di ba, na ay seal, tatakan na dito sa City Hall. Cellphone ninyo, magpalit mo og cellphone, di ba, nanay mga seal, napagay nakabutang, do not accept if seal is broken. Palit ka og soft drinks. Gusto Ginoo pag-abli. Una siyang seal. Pag-abli nimo mutingog na, pero pag-abli nimo, uy, sa man nga, wala naman ni silyo. Ayaw kumpiyansa, kay basing hugaw na. Di ba? Importante yun kayo nga nakasilyo. Amen? Silyado. Kay kung silyado, sure na. Na kay kasiguruhan diya. So, di na kang Kristo, siya ang nagsilyo sa atong kaluwasan. Amen? Dili si Pastor James. Ang Baptist has nothing to do with your salvation. It is only the Father, the Son, and the Holy Spirit. They are responsible for your salvation. Why? Because if Pastor James is responsible for your salvation, pag mabackslide ka, ay bahala ka, di na kaluwas. Di naman po ko ganahan. Di ikaw, ganahan di ka. Di ba? Pag makasala sa imong tao, ay, problema yun. But thank God that it is the Father, the Son, and the Holy Spirit that secures our salvation. Amen? God can never cast you out. Dili na yung niya isalikway. And then, number 4, the Holy Trinity secures our salvation. The Father, the Son, the Holy Spirit. Therefore, dili na gyud ta mawala, di na gyud ta mahisalaag. So, so much for that. Ang atong time is limited man gyud. Diha lang tataman that we are sealed with the Holy Spirit of promise. Nakasilyo na. Amen? Gisilyuhan na ta. Last example, before kumuin. Kisa sa inyo, gasudan og tinapa. Gamay raman. Gusto nyo ng corn beef? Katong mga sosyal. Dili mo tinapa. Corn beef. Okay. Di ba familiar man ta na? Palit kag corn beef, palit kag tinapa. Now, pag gikan sa tindahan, naka-seal na. Amen? Nanay silyo. Pwede na nimo kuhaon ng tinapa. Unya, imong ipaligid sa bet? Tae sa baboy. Pak! Familiar mo, kulungan sa baboy, yan ay mga tae? O bitan, siguro, septic tank. Ibutan mo septic tank. Pak! Human imong kuhaon. Human imong kuhaon imong hugasan. Hugasan. Human imong hugas, pwede tanin mo kaunon. Kay naka silyo. Pero di ta pasalig ana kay tao ra ang nagsilyo. Ang tao masipyat. Atong kaluwasan sure gyud kay ang nagsilyo ang balaan nga espiritu. Ang balaan nga espiritu di gyud ma sipyat. Amen. Wa gyud sipyat sa balang espiritu. Kita kanang silyado man gyud na pero di ko pasalig oy. Okay ka na sa septic tank, kainyohan na. Di na ko na. Pero ang tinuod, safe na, kay nakasilyo ba ya? Pero again, ang tao masipyat. Pero ang atong Ginoo mo silyo, masipyat dili. Adi gyud. Therefore, ang atong salvation is secure. Amen? May kasiguruhan diha sa atong Ginoong Hesukristo. So, that's all for today sa atong Sunday School. Any question? Pangutana? Walay pangutana? Kung walay pangutana, wa makasabot. Or, wa nangutana kay nakasabot. Bitaw. So, I hope nasabda na to ang salvation. Amen? And that's very important sa atong kinabuhi nga Kristiyan. What is the point of coming to church if you are not saved? Gasayang-sayang lang ka sa mong oras. Gasayang-sayang lang ka. Anhi dinhi. Unya, ini kamatay, maimpirno ka. Kasayang sa imong panahon. Kinahanglan gyud sigurohon nato atong kaluwasan. Amen? Amen. Praise the Lord. Wala na gyud pangutana? Sure na gyud mo? Kung wala na mo pangutana, magtapos ta. Mag-awit ako sa kaawit sa atong Sunday School as we close. Ma'am Jing, may Ma'am Jing atong awiton
Tris, adi day, one, count your blessings, Ma'am Jing. Ihapa ang panalangin mo. Na-board na ang baby. Count your blessings. Mo gid niyo? Kung ginadaguman ang kinabuhi mo, dagom yun. Ay, Faith, Joy, ano naman mo? Sa piano dire. Paliw kong piano man. 193. Iha pa. Count your blessings. Iha pa ang panalangin mo. Kung ginadagumang kinabuhi mo. Wala. Wala. Sige, atong awiton. Akapela. Kung ginadagumang. Magtaas mo siguro. Kung ginadaguman kinabuhi mo. Ay, tagin yung pianist eh. Na, ma'am? Wala agad. Dali, Faith. Joy, Dagan. 1, 2, 3 flats. Palihog. Ada sulod. 3 flats. Asa naman yung 3 flats ani? Wala pang jud eh. Kung ginadagumang kung ginadagumang kinabuhi mo, o kadasig man daw nagakanaw, ipasa tinagsang panalangin mo, kay kahibulungan man ang Ginoo. Ma'am Jing, ihapa ang panalangin mo, og susiha ang nabuhat niya sa tinagsa. Pag-isipon mo ang kahibulungang buhat ni S. Number 2, ang lulang gipasan mo mabog ba, nagaantos ba ikaw sa kalisod, ipasa tinagsang panalangin mo, o kining tanan mahanaw daw aso. Ihapa ang panalangin mo, susihang niya sa tinagsa. Pag-isipon mo ang kahibulungang buhat ni last verse. Kung makita mong mga adon, palandunga ang bisa ni Jesus, ipasa tinagsang panalangin mo, ang bahandi mo at tuasa. Amen. Ihapa ang panalangin mo, og susiha ang nabuhat niya sa pinagsa. Pag-isipon mo ang kahibulungang buhat. Napaday last verse number 4. Kung anaa sa kasakitan mo, paghinumdumi lang ang Ginoong Diyos, ipasa tinagsang panalangin mo, sa pagpanaw mo pagabuligan ka, ihapa ang panalangin. Amen. Og susiha ang nabuhat niya sa tinagsa. Pag-isipon mo ang kahibulungang buhat ni Jesus. Amen. Good singing. Break na kadiyot. Sa pasig mag-CR na tayo CR. Balik mga 10 minutes. Okay, Lex. Good morning. Sir, morning, sir.